Dale, dale. La señora cucaracha. Dale. La señora cucaracha se ha comprado una bombacha y cosida con hilachas. ¡Qué bombacha mamarracha!, le dijeron los ratones. Pero a la cucaracha no le importan opiniones, así que sentada, arreglada, uy, ya lo dije como el orto, no importa, se sentó en la, esta parte la sacás, en la puerta de su cueva con la bombacha nueva, a esperar un novio. Pasó caminando un perro y le dijo: ¡Cucaracha Martina, qué bonita que estás! ¡Ay, como no soy linda, te lo agradezco más! ¡Cucaracha Martina, ¿te querés casar conmigo? ¡Ay, no sé! ¿Vos de noche qué haces? ¡Ya de noche! ¡Ay, no! ¡Gracias, pero no!, le dijo la cucaracha. Y pasó al ratito caminando un gato y le dijo: ¡Cucaracha Martina, qué bonita que estás! ¡Ay, como no soy linda, te lo agradezco más! Dime, cucaracha, ¿os queréis casar conmigo? ¡Ay, no sé! ¿Vos de noche qué haces? ¿Y yo de noche? ¡Ay! No, gracias, pero no, dijo la cucaracha. Y pasó también un caballo y un oso y un gallo y a todos les dijo: gracias, pero no. Ahí estaba esperando en la puerta de su cueva cuando lo vio venir a él. Y cuando lo vio, se enamoró. Es que él era un valiente ratón, peinado a la comina. No era un ratón cualquiera, era el ratón. Cuando el ratón Pérez la vio, le dijo: ¡Cucaracha Martina, qué bonita que estás! ¡Ay, como no soy linda, te lo agradezco más! ¡Cucaracha Martina, vos te querés casar conmigo! ¿Qué? Que si te querés casar conmigo. Hasta ahí.